Алыхуызон аивадон къордтӕ ӕрбамбырд сты Дигорайы культурӕйы хӕдзары. Уым уыд республикон аивадон хӕдахуыр къордты конкурс Иры фарн. Арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. 105 адӕймагӕй фылдӕр равдыстой сӕ курдиат. Уыдоны хсӕн та хуыздӕрты рабӕрӕг кӕндзысты жюрийы уӕнгтӕ. Гала-концерт арӕзт ӕрцӕудзӕн декабры райдиан. Йӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдиса, уыдон схорзӕхджын кӕндзысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы ӕрхъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ рауади, ацы фестивалӕн ма ис ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр. Уый у приз хуыздӕр йӕхи чи равдиса, уымӕ. Радих кодта йӕхи фӕрӕзтӕ 3 милуаны, ӕмӕ уыдон мах жюрийы уӕнгтӕ архайдзыстӕм, цӕмӕй хуыздӕр коллективтӕ чи сты, йӕхи хуыздӕр чи равдиса, уыдонӕн дзы нӕ бон уыдзӕнис бахай кӕнын, цӕмӕй сӕхицӕн балхӕной уӕлӕдарӕс, сценикон уӕлӕдарӕс, музыкалон инструменттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр.